Kia ora koutou e te whānau, ko Keri Pākai ahau. This is Keri, I'm Keri. I live in Torbay in Auckland, my children and I'm here to bring you the Whare Paku Wero. So there were a few songs that I could choose from, that I had choices from, lots and lots of waiata, and I just thought I'll bring it with this waiata. Yeah. Tuhia ki te rangi, tuhia ki te whenua, tuhia ki te ngākau, o ngā tangata katoa. There is but one love, and it is your love. Ko te mea nui, ko te